Hello Katharina and Mike. I hope you're Ech hoffen iech geet et gutt, dir hutt de Wee op Lëtzebuerg fonnt. Mir maachen e klengen Interview fir eisen honnertsten Anniversaire an déi éischt Fro ass, Ech wollt wëssen, wéi laang spillt dir zesummen a wéi ass et souwäit komm, datt dir zesumme spillt? Mir hunn eis 2007 kennegeléiert, wéi ech d'Catherine op e Mandolinen-Workshop zu Santa Cruz, Kalifornien, invitéiert hat, an zënterhier si mir zesummen. Mir hunn eis schonn vu virdru kannt, well mir scho gespillt hunn. Jiddwereen hat CD'en, hie wousst natierlech, ween ech wier, soss hätt hie mech net agelueden. Et war awer ganz schéin, hie perséinlech kennenzeléieren. Dunn hu mir zesummen op sengem Festival gespillt. Et huet eis esou gutt gefall, datt mir decidéiert hunn zesummen ze bleiwen. Et ass elo esou, datt mir hallef Zäit a Kalifornien an hallef Zäit zu Wuppertal liewen. Mir hunn zwee wonnerschéi Kanner, 7 an 9 Joer, Paulina a Josefina. Also et ass eng frëndschaftlech Mandolinenexplosioun tëscht zwee Leit, déi Fans vunenee sinn. Mir kommen aus verschiddene Welten an mir hunn eng super Zäit zesummen. Als zweite Frage, Was ist euer Repertoire beziehungsweise gibt es Vorlieben für bestimmte Musikrichtungen und Musikstile? Also zunächst haben wir äh, beide, bevor wir uns kennengelernt haben, schon sehr, sehr gerne südamerikanische Musik gespielt äh, in verschiedenen Formationen äh, und dann auch Johann Sebastian Bach, so dass als wir dann angefangen haben zusammen zu spielen, waren das so die beiden ersten Berührungspunkte. Und äh, seitdem haben wir natürlich äh, die Welten voneinander äh, kennengelernt und äh, Mike hat dann sehr viel auch äh, klassische Stücke äh, mit mir gemacht, äh, Vivaldi und so andere Komponisten. Und ich habe wiederum sehr viele Stücke von ihm gespielt und auch Bluegrass und, und äh, eben diese Welt kennengelernt der amerikanischen Mandoline. Und so kann ich sagen, heute äh, ist es im Prinzip, äh, dass wir unsere Welten so zusammengebracht haben, ohne dass wir die jetzt total vermischen. Wir haben immer noch jeder seine Welt, aber durch das Zusammenspiel hat sich so das so erweitert und wir haben so viel voneinander gelernt äh, durch das Zusammenspiel auch, dass man äh, sagen kann, dass auch meine eigene Welt, die klassische und Barockmusik, äh, sehe ich dadurch anders, weil in der Barockzeit wurde ja auch improvisiert und das ist jetzt vielmehr auch so ein Punkt, den ich auch genieße und und Mike hat vielleicht äh, auch durch mich äh, oder durch die Beschäftigung mit der Barockmusik und der klassischen Musik so die intensiveren Beschäftigung eben auch sehr viel vielleicht in seine eigene Kompositionsart äh, einfließen lassen. Bist du damit einverstanden? Ich verstehe. After No 17 Joer e bëssen. Ech denken, wat interessant fir eis ass, net wéi verschidden déi musikalesch Welte sinn, awer wéi ähnlech se sinn. Wa mir iwwer amerikanesch traditionell Musek, Barockmusek oder brasilianesch Musek schwätzen, déi verschidde Museksstiler hunn esou vill gemeinsam an dat ass et wat mir probéieren zesummen ze maachen. Mir léieren esou vill vuneneen. Ass et dat wat s de wollts soen? Ok, super. Déi lescht Fro, Wéi fillt dat sech un erëm op der Bün ze sinn, no dem Lockdown, no de 7, 8 Méint ouni Concerten ze spillen? Majo, mir wëssen et nach net. Ech freeë mech wierklech drop. Selbstverständlech mengen ech, datt et sech wäert fillen wéi eng Blumm, déi erëm blitt no all dës Zäit. Mir hunn d'Zäit genoss op eng aner Aart a Weis an dorop hunn mir eis drop gefreet. Mir haten soss nëmmen kuerz Zäit als Famill an ëmmer ënner Drock. Also ich spreche jetzt vielleicht nochmal auf Deutsch. Das war einfach ähm, auch eine Zeit, wo, wo man wieder so zu sich finden konnte, zu seinen Wurzeln intensiv sich mit manchen Sachen beschäftigen konnte. Das war auch irgendwie sehr schön. Aber ich habe schon vermisst auch den sozialen Aspekt und das finde ich jetzt so wunderbar, dass ich so jetzt in, in Gesichter sehen werde und, und wirklich eine, eine Berührung ist mit dem Publikum. Aber es ist natürlich auch sehr aufregend. Ech denken, et war och super fir eis Kanner, vill Zäit mat hinnen ze verbréngen, besonnesch déi éischt 4 Méint. Mir sinn a Kalifornien hänke bliwwen, dat ass eng flott Plaz fir do hänken ze bleiwen. A mir hunn vill Musek mat hinne gespillt a mat hinnen doheem och Schoulsaachen erleedegt. Si spillen och besser Gei a Piano. Dat huet der Famill gutt gedoen, glécklech zesummen ze sinn. Thank you so much.